Ollollai, costituida s'associatzione Tizi pro ammentare a Tiziana Soro. S'associatzione tenet comente progetu su 'e àere atividades pro sos pitzocos. In Ollollai, sa capitale de sa Barbàgia, ant costituidu s'associatzione Tizi pro ammentare a Tiziana Soro, bènnida a mancare in su mese 'e Sant'Andria de su duamìgia e binti. Promòvida dae su maridu Efisio Arbau e dae sos sèighi nepodes, s'associatzione tenet comente progetu su 'e àere atividades pro sos pitzocos. Ant eletu su primu presidente, est Michela Lustia, a est assistente sociale in s'Unione de sos Comunes de su Sarrabus. Unu de sos primos progetos chi sunt pensende de àere, paris chin s'assessore a sos servìtzios sociales de sa Comuna de Ollollai Giovannino Ladu, est su servìtziu de sa ludoteca, gratùitu pro sas famìlias e pro sos contos de sa Comuna. Àteras atividades postas in s'istatutu sunt sas de àere connòschere sa cultura, de àere laboratòrios pro sa letura, laboratòrios de pintura, de teatru, s'organizatzione de atòbios e cursos pro ischire a fàghere s'operadore pro sos pitzinnos. Ant a fàghere a modu de pònnere in parte totu sos paesanos pro sarvare sos benes culturales e ambientales chi tenent in sa bidda. Ant a fàghere progetos in iscola e foras de iscola, faghende colare a sos pitzinnos medas dies a cuntatu chin sa natura. At a naschire de seguru unu situ internet, in modu de àere iscàmbios culturales chin àteras pessones, àteros entes e àteras associatziones.